Sajibugi Thauramsing Ahanbada Chajibu Cherauba Anisubada Silhenba Ahumsubada Leithong Phatba Leithong Thingba Marisubada Kang Sanaba Hariba Thauramsing ase yamna maruoiba kum amagi soifadraba Sajibu Thagi Masil Thauramsingni Sajibu Thagi laen taiba nong mapanba numit asibu kumhau chahi hauba cherauba haina khangnaba numit asi maitai aikhoiga tatna thanayadraba yamna maruoiba numit amani numit asida saunarabadi kum chahi aduma sauni hainasu thajanari numit asi laining thau sanamahina malem lesemduna lengli paniba achachata thawai pandaba mai ising nungsit malem atinga tu khong pumba sembaloire kummabu amuk samlakpada kumbu puri bi ima ahan bada kumjin leima leiri ani subada kumjai leima kusum lei ahum subada kumning leima kombire ima ahumga sakhangnare ima oina kumtambire kumkhaibire kumpubire ing taplaba malim ama ohenki lining thau ipasu haraure lining bi ohunna lining thongda kurung numit amatang pukmen paumena sege kumgi awanungai paudam nanaba kurung numit amatang pibiu haina haijaraki lining thongna kumlaki aidi malayam lekul pungosibu leisem bana sinu sinthayami khoyum sinthayami haiduna matam piu yakide adubu ima ohunna kanna haijarak labada lining thongna kumlai Pare adudi kum amagi thamai ga thajin ga lagtai phum lamta thagi mamai sajibu thagina thajin sajibu gi no mapan ba lak en tai benumit hina mahi sen ba yai na mapan chaba numit ta oina unarasi haina sari wasak nakhi hai benumit asibu ima ahum asina ngai zaki ima amana khucha thektuna parakpada kum sure habisi ima kusum leina takni ariba kum lore habisina ima leiri na khanghan bire afaba kum pibige haiduna ima kombirena afaba kumbu pibire asumna unasi haina kiba matam jawrak labada ima uhumna lining thau ipabu thirakpada lining thaudi taibangi yumthong khudingda lairenbi ima umasna chin charui biga khambal tungduna leib ukhi madu urubada ima uhumna khanjaki kaujen thinasu pawida haina kiba san kiba sari wasak adubu sakiba wasakti kaifade aduna lining thogi manakta ekhoina lairenbi oina changbadi mahaki taluina wakhallana khankragani yombal isu langba oina thoknani haiduna wakhal lausin puthoknare asumna sajibu no mapan banumita taibangna sairau kethi kaduna kum amagi anau apen manamasing enchangna pilaiduna lairing thogda athen pot karibada lairang oina hekta ya horasi haiduna ima kumjin leimana leiri ima kumyai leimana kusum lei aduga ima kumning leimana kombire oina langole laisa tamlare sairau kethi karakle lairang ahumna taibang pukning busing singduna taibangi athen pot marakta lairang oina kanakle panthong ipa lining thongna athoiba lairang ahum asi urubada paima wakhan khalaki ngasi taibangna athen pot marakta yauduna kalakiba lairang asi bokari lairang pukning aidi khoijangi telang aidi khoida jai haiduna mi eng sangkhai rakpada adunai malem lekoi pung lesemada sari pamdom nakiba lairing bi ahum aduni khanglaki ipa lining thongna harau bana pandom lomki ima ahunga lining thoba pukmen paumen nakre taibangi amadi kumgi awanungai gi maramda korogi malemgi nunglongi iramgi khonglamgi leikhongi leikhungi maramda wari sanaduna harau mathoi kana pukmen paumen nakre Hi mahi selakle yai na mapan salakle yai gi mapana yai pan oina salakle singu lai na harau mathoi kari ngai taibang na nizaba pumba thauza lan ubi matam masida taibang akhuna lai ning thauda lampa thagi aham ba
ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯄꯨꯒꯗꯕ